Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang na maposo, na marianan ibagas gedung gereja on. Salom ma bani nasiam. Selamat hari Minggu. Janah salom ma homa hubani nasiam, Bapa Inang na marianan i rumah, na mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan, ope marhitei live streaming. Tarpuji ma Tuhan, ibere banta panorang laho manombah marsaor pakonsi bani sogot on. Mingguta ai ma minggu paopathon dob Epipanias, hari Minggu na terakhir bani bulan Januari tahun 2022. Paima roh hita marsombah hu lobei ni Tuhan, ase pasirsir hita dirita bei, marhitei na martonggo hita, marsasahalak bei bai iananta bei. Martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jongjong ma, marsinondang ma ho, ai domma roh panondangmu, anjaha hamuliaon ni Jahowa domma poltak i babomu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu, halani ipatalar Ham Anakmu Jesus Kristus hubannami, pakon hubani dunia on. Pasaor Ham ma diriMu hubannami na martumpu on, ase totap Ambilan na madear in manrajai dirinami, janah urupi Ham ma hanami mangkagoluhkon hataMu in. Ipadas hanami tonggonami on, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na paluahkon hanami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, pardear layak parholong atei, na tong sai sirsir manramoti pakon mangkasomani hita ronsi sadari on. Puji hita ma Ia marhiteihon ni doding, hatahon hita, huhamegahkon do in tongtong, Jesus Tuhanku rupeihu tongon. Mandoding hita humbani Haleluya 306, ayat 1 pakon ayat 2. Mandoding mamuji Jesus parholong in. Dodingkon hita humbani ayat 2. Songon doding. Ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon, pala mate tarsilang laho mangkopkop hanami, anjaha mulak manggoluh, naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkopmu in bannami, janah gati seng ihargahon hanami in bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon ni gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangarusionnami. On pe na roh ma hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon, janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase ibotoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibotoh nasiam do laho mambuat dosanta do Ia ase roh, seng adong dosa ibagas Ia. Ganup na marianan ibagas Ia seng mardosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Undul ma kuria. Tarpuji ma Tuhan, na sai sirsir tong manasap dosanta, halani banggal ni holongni hubanta haganupan. Halani ai, sai sondangkon hita ma tongon holongni in bai haganupan jolma, tandani malas ni uhurta. Janah mandoding hita humbani Haleluya 350, ayat 1 pakon ayat 3. Sai saksihon ma hatani bani na laho magou in, sai sondangkon ma holongni, das bani hagolapan in. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na matubuhkon ni si Maria sanggah na pe hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh. Mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganupan, bapa inang, na maposo, na dong bani gereja on. Sonai homa hubani nasiam haganupan na mandihuti ibadah hun GKPS Padang Bulan melalui live streaming. Bani panorang on tangar hita tingting na dob masa, pakon na sihol sipamasaon bani kurianta bani na saminggu. Na parlobei ipadaskan nami selamat ulang tahun hubani kuria na marulang tahun mulai 24 Januari das hubani 30 Januari 2022. Selamat ulang tahun hubani Bapa Legimansah Purba. Selamat ulang tahun hubani Inang Ani Rusti Purba. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Andreas Sinaga. Sonai homa selamat ulang tahun hubani Miral Anggini Sipayung pakon Agatha Consuela Sinaga, na marulang tahun bani 25 Januari 2022. Selamat ulang tahun ipadaskan nami hubani Bapa Ajis Boyman Purba, na marulang tahun bani 29 Januari. Panjang umur, diberkati oleh Tuhan. Bani minggu na roh, ibaen hita ibadah, anjaha na martugas ai ma parambilan Pendeta Untung Suseno, paragenda Sintua John Sari Haloho, pandoding Sintua Heri Lumbantoruan, partingting Sintua Wanris Purba, parmusik Priscilla Purba, song leader Sintua Laria Rajagukguk, Inang Kori Ginting, pakon Inang Sintua Friska Purba. Protokol kesehatan penerima tamu, Sintua William Saragih, Sintua Tri Rusdin Damanik. Keamanan parkir, Bapa Legimansah Purba, Bapa Ginda Damanik, koordinator Sintua Rosma Silitonga. Kebaktian Minggu berbahasa Indonesia jam 10, pengkhotbah Doktorandus Tiopan Manihuruk, pelaksana kebaktian Minggu sore. Nah, berikut ni laporan keuangan, boi idah hita bani warta jemaat, na dob i-share melalui warta, WA group jemaat pakon sektor. Sonari das hita bani warta kegiatan gereja. Na parlobei sermon kuria. Bani ari Kamis 3 Februari 2022, ipungkah hita ma, ibaen hita do sermon kuria, ipungkah bani pukul 17 WIB, ai ma manangkasi ambilan 13 Februari pakon 20 Februari. Haganup anggota Majelis Jemaat, calon sintua pakon calon syamas, pakon anggota kuria na sihol marlajar hata ni Tuhan, boi do dihut marhiteihon ni Zoom meeting pakon channel GKPS Padang Bulan live streaming. Na berikut ni ibadah hibrid. Ibadah bahasa Simalungun jam 10 WIB, ibadah na sonari, i gereja on ibaen hita do secara tatap muka terbatas pakon live streaming. Na boi mandihuti ibadah tatap muka, ai ma na dob ivaksin dua hali, kondisi sehat, janah domma mendaftar melalui pengurus sektor. Anjaha jadwal live streaming untuk sekolah minggu remaja pukul 8 WIB, on ilaksanahon melalui Zoom meeting. Pukul 8.30 sekolah minggu balita dan anak melalui live streaming. Pukul 10 WIB bahasa Indonesia melalui live streaming. Partonggoan kuria. Bani Jumat 4 Februari 2022, pungkahonta ma partonggoan tahun 2022. Parmasuk pukul 19.30 WIB, anjaha idalankon marhitei live streaming. Ase i sektor-sektor boi ma iumumhon hita ase idihuti hita partonggoan on tene. Pangapohon kuria. Pangapohon kuria ilaksanahon bani minggu sadari on 30 Januari 2022, ai ma hubani keluarga Bapa Junawi Saragih, keluarga Bapa Legimansah Purba, keluarga Bapa Robinson Girsang, anjaha iotang hanami haganup perwakilan sektor, seksi-seksi pakon diakoni sosial, ase roh ma hu gereja on, ipungkah hita dob salosei kebaktian minggu sekitar pukul 12 WIB. Na berikut ni rapat warga na maposo periode kedua 2021. Ibahen bani Rabu 2 Februari 2022, waktu 18 WIB, tempat GKPS Padang Bulan pakon secara Zoom. Jadi ibahen dua jenis tene, secara hibrid, ai ma tatap muka pakon via Zoom. Na berikut ni sermon guru sekolah minggu. Sermon guru sekolah minggu iadongkon melalui Zoom meeting Minggu 30 Januari 2022, parmasuk pukul 14 WIB. Bahan sermon ai ma tanggal 6 pakon tanggal 13 WIB, anjaha narasumber Pendeta Maner Saragih. Pindah hun kuria on. Taretong mulai sadari on keluarga Gomgom S. Purba pakon Inang Pasti Sagala pakon sahalak niombahni, pindah ma hun kuria on, sidea pindah hu HKBP Jemaat Betel, Tanjung Selamat. Na berikut ni berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang B. Osda Saragih, Nyonya Sintua SD Sipayung Ondi, bani ari Sabtu 29 Januari 22. Rencana tonggo raja bodari masuk pukul 7, anjaha acara adat patar ari Senen tanggal 31, ari Selasa tanggal 1 Februari pagi iboan ma hu huta Hinalang laho isuanhon. Tonggohon hita ase keluarga na tinading ni orang tuanta on boi podas tarapoh. Awas COVID-19. Pandemi COVID i Sumatera Utara dan Medan domma sompat turun, tapi piga-piga minggu terakhir kembali naik. Anggo idah hita kasus i Sumatera Utara, minggu terakhir 22 sampai 28 Januari 2022, kasus baru dong 48 halak, sekitar onom sampai pitu halak per hari. Anjaha total kasus aktif 78 halak. Sementara i Kota Medan, idah hita bani layarta juga, bani grafik, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 22 halak, tolu sampai opat halak terinfeksi per hari, anjaha total kasus aktif 23 halak. Halani ai Bapa Inang, Hita na i gereja on sonai pakon nasiam na mandihuti i rumah, domma naik use kasus positif COVID khusus i Kota Medan. Halani ai pangindo hanami hubanta haganup ase totap waspada, totap mangihuti petunjuk pemerintah, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan. Anjaha tongtong hita golgol martonggo, ase ipasu-pasu Tuhanta pamarentahta boi mangatasi pandemi. Anjaha tanggung jawabta sebagai warga Indonesia mentaati peraturan na dob itontuhon pamarentahta. Ai ma tingting banta sadari on, na terakhir hape adong bani lampiran, adong daftar juma tanganan sektor onom. Boi ibasa hita, anjaha ipangindo hanami hubani haganupan pengurus sektor, ase bani minggu-minggu na roh, padaskon hubani hanami daftar panramotion ase boi itingtingkon hita. Terima kasih, martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, torus do hanami martarima kasih ale Bapa. Halani holong pakon layakmu, boi hanami Tuhan martumpu use. Padaskon puji-pujian nami hu Bamu, padaskon tarima kasih nami, pakon pangindoan nami hu Bamu ale Tuhan. Sonai homa boi hanami manangar hatamu tongkin nari, na ipadas ni juak-juakmu pandita nami. Tuhan, malas uhur nami adong piga-piga jemaatmu na marulang tahun bani sadari on ale Tuhan, bani saminggu on. Ase marpasu-pasu Ham ale Tuhan, bani bertambah usia, pangindoan nami hun kuria on ase martambah homa ale Tuhan panandion ni sidea, keakraban ni sidea hu Bamu, sonai homa biar ni sidea hu Bamu, hormat ni sidea martambah ale Bapa. Ase tongon Tuhan, semakin itanda sidea Ham sebagai Tuhan pakon Juru Selamat. Pasu-pasu Ham haganupan horja ni sidea, pansarian ni sidea na dob marhorja, parsikolahan ni sidea niombah nami na sedang marsikolah, pertumbuhan rohani, pertumbuhan intelektual, ase boi tongon Tuhan gabe siswa, mahasiswa na berprestasi haganup niombah nami hun kuria on khususnya ale Tuhan. Iondoskon hanami sidea on haganupan hu tanganmu, ase Ham ma na masu-masu ale Tuhan. Tuhan, martarima kasih homa hanami hubani haganupan anggota kuriamu na dob mambere banggal ni uhur, na dob mambere holong ni sidea marhiteihon ni persembahan na dob terdaftar bani laporan keuangan ale Tuhan. Ase Ham ma na masu-masu sidea on haganupan ale Tuhan. Ase boi torus semakin mensyukuri, mencukupkan aha na dob ibere Ham hubani sidea haganupan ale Tuhan. Bapa i surga, martonggo hanami hubani haganupan paruntolon ni kuriamu ale Tuhan. Ibagas na mandompakkon pergumulan kesehatan, piga-piga anggota kuria nami, khusus ni sidea na dob berusia lanjut, lansia, ibagas na pemulihan, ibagas na bergumul, ibagas memperjuangkan kesehatan. Tuhan, ase Ham ma na masu-masu ale Bapa i surga. Pangarapan ni sidea ulang pupus humbani pangarapan na humbamu ale Tuhan. Age pe borit, borat iahap sidea ale Tuhan. Tapi roh ma Ham tongon Tuhan, na laho mambere apoh-apoh, mangapusi haganupan iluh, mangapusi haganupan hoih ni sidea ale Tuhan. Ase ondos hu Bamu ma haganupan kuriamu na ibagas pergumulan. Age pe lang isobut hanami marsada-sada ale Tuhan, tapi ibotoh Ham do sidea on na terus berseru hu Bamu ale Tuhan, ibagas pergumulan kesehatan. Sonai homa pergumulan hubani ekonomi ale Bapa i surga. Perjuangan ni kepala keluarga, perjuangan ni bapa inang ibagas na mansarihon goluh ni keluarga. Tuhan, tongon Bapa, anggo lang Ham na mambuka tingkap-tingkap ni pasu-pasu in, lang adong na boi ale Tuhan. Halani ai Tuhan, bukahon Ham ma ale Bapa, bere Ham ma jalan, bere Ham ma hubani kuriamu haganupan kelancaran ibagas mansari goluh ni ari-ari ale Tuhan. Ase tongon Bapa, boi tercukupi haganupan kebutuhan ni keluarga. Anjaha ajari Ham hanami ale Tuhan, mencukupkan na adong hubannami sesuai hubani na dob ibere Ham ale Tuhan. Bapa i surga, pergumulan keluarga, keharmonisan keluarga, kerukunan anak pakon orang tua, kerukunan suami dan istri, itonggohon hanami homa ale Tuhan. Ibotoh Ham adong do piga-piga keluarga i jemaatmu na ibagas permasalahan komunikasi, ibagas permasalahan hubungan di dalam keluarga. Halani ai Tuhan, ase turun tangan Ham, anjaha bere Ham homa hubani haganup pihak-pihak ibagas keluarga, ase boi merendahkan hati, merendahkan diri i hadapan Tuhan, minta pertolongan, anjaha boi sidea semakin menerima satu sama lain, anjaha boi ale Tuhan semakin baik ke depan. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, pergumulan ni anggota keluarga ibagas na marsikolah, na mulai sekolah tatap muka, mungkin piga-piga niombah nami bani minggu ke depan berangkat laho hu luar kota na laho melanjutkan sekolahnya ale Tuhan. Ase Ham homa na masu-masu ibagas perjalanan, ibagas na parsikolahan ni kuliah i tempat na baru i luar Medan on, ase Ham homa torus na manjagai ale Bapa, ase boi sidea mandihuti haganupan perkuliahan, parsikolahan ibagas na dear ale Bapa. Sonai homa anggota kuriamu na marhorja i luar ni kota Medan, ase Ham homa Tuhan na masu-masu pakorjaan ni sidea. Bere Ham torus uhur na boi berseru hu Bamu ale Tuhan. Ulang paturut Ham sidea doh humbamu, ija pe sidea marianan ale Tuhan. Ase tongtong sidea mangindahi persekutuan pakon Ham, persekutuan pakon gereja na terdekat pakon tempat ni ale Bapa i surga. Terima kasih ma Bamu Bapa, iondoskon hanami program-program kuriamu sada minggu ke depan, partonggoan, pertumpuan ni wanita, pakon haganupan ale Bapa i surga na mampardomuan hubani persiapan ibadah ari Minggu on, persiapan take video sekolah minggu, pakon live streaming, kebaktian siang, pakon kebaktian sore. Ase tongtong Ham na masu-masu. Sonai homa tim multimedia, bere Ham sidea hajorgiton, bere Ham sidea haringgason ale Bapa i surga, laho mandalankon horja pelayanan i gerejamu on. Tuhan, martonggo hanami torus hubani pemerintah nami. Ibagas na laho memprogramhon pemulihan ekonomi, pakon pemulihan kesehatan, pakon mengelola pendidikan, pakon haganupan program-program i negara on Tuhan, na sonin rumitni marhiteihon ni na dong pandemi on. Ase bere Ham sidea hikmat pakon kebijaksanaan ale Tuhan. Anjaha padoh Ham sura-sura ni sibolis ale Tuhan, panggeori hu tongah-tongah ni negara nami on. Ase tongon Tuhan, aha homa na iprogramhon pemerintah na mampardomuan hubani holong ni ateimu ale Tuhan, na sesuai hubani rencana Tuhan, ase boi tergenapi haganupan ale Bapa i surga. Terima kasih ma Bamu Tuhan, mardingat hanami hubani keluarga na tinading ni inang B.O. boru Saragih atau pe Nyonya S.D. Sipayung, na sedang berduka sonari ale Tuhan. Bapa i surga, Ham ma na masu-masu keluarga na tinading ni inang on. Ase ibagas malas ni uhur sidea ale Tuhan, Mensyukuri sonin ma sidea domma lanjut usia ni inang on. Anjaha buei homa teladan-teladan na ibere ni keluarga on, Tuhan. Bapa, Ham ma na masu-masu keluarga na tinadingni. Ase boi sidea dengan sehati pakon sauhur sidea ale Tuhan, mangkorjahon horja haganupan i pudi ni orang tua nami on. Tuhan, haganupan acara sadari on pakon patar das hubani panimbunan, iondoskon hanami hu tangan-Mu, bere Ham cuaca terbaik, bere Ham homa haganupan hahipason bani haganup keluarga na laho roh hu rumah duka ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tongkin nari ilanjutkon hanami acara ibadah nami on, iondoskon hanami tongtong hu Bamu, Ham do na markuasa, anjaha Ham do na marotoritas bani ibadah nami on. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Bapa inang na maposo sikolah minggu hita haganupan, idilo Tuhan Naibatanta do hita haganup, au pakon ham, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng ham ma pinggolmu. Dodingon ma tongon na pasirsirkon uhurta, laho manangar janah manjalo hata ni Tuhan na binoban ni juak-juak ni Inang Pendeta Reliana Sinaga. Halani ai mandoding ma hita hubani Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ayat 2. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai ham ma uhurmu. Dodingkon hita sahali nari humbani ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata, na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur pakon patotapkon pingkiran nasiam ibagas na manjalo ampakon mangkagoluhkon hatani in. Amen. Ambilan banta bani sadari on ibuat do humbani buku ni Nabi Jeremia, Jeremia bindu 1 ayat 4 das hubani ayat 10, sonon ma isobut ijai. Roh do hata ni Jahowa hubangku mangkatahon: Paima hutompa ho ibagas partapaan, domma hutanda ho, anjaha paima itubuhkon inangmu ho, domma hupapansing ho, anjaha hupabangkit ho gabe nabi bani bangsa-bangsa. Dob ai ningku ma: Ham Tuhan Jahowa, seng hubotoh naha marsahap, ai poso ope ahu. Tapi nini Jahowa ma dompak ahu: Ulang ihatahon ho poso ope ahu, atap huja pe ho husuruh, maningon laho ho, anjaha atap aha na hutonahkon bam, ai do hatahononmu. Ulang ho mabiar i lobei ni sidea, ai Ahu do hasomanmu, laho paluahkon ho, nini Jahowa. Jadi isurdukkon Jahowa ma tanganni, anjaha ijamah ma pamanganku, nini Jahowa ma dompak ahu: Tonggor ma, domma hunahkon hatangku hubagas pamanganmu. Tonggor ma, hupabangkit do ho sadari on, mardiateihon bangsa-bangsa ampa harajaon-harajaon, laho mangumpat ampa manreongkon, laho parsedahon ampa mangagouhon, laho padearhon ampa manuan. Ai ma dasni. Temanta sadari on ai ma idilo laho mangkaholongi. Ise do na talup idilo gabe duta ni Kristus? Ise do na talup idilo laho patalarkon holong ni Kristus bani sab tanoh on? Bani buku na berjudul Pantang Menyerah, berisikan tentang kisah kehidupan nyata ni Philip Racine. Philip Racine ai ma sada halak anak muda berkulit hitam yang hidup di negara Amerika na selalu dianggap menjadi warga kelas dua. Satu ketika, ketika Philip Racine keluar malam dan di larut malam dalam keadaan pikiran kalut, tiba-tiba dia menyentuh kawat listrik. Dan apa yang terjadi marhiteihon ni ai? Kedua tangannya terbakar dan akhirnya jari-jarinya semua hancur. Dan jadilah kedua tangan Philip Racine gundul, tidak punya jari. Cacat on mambahen dalam usia 16 tahun jadi labil. Tidak bisa mengendalikan diri. MC. Mabiar marjumpang pakon hasoman, dia merasa kulit hitam saja sudah menjadikan dia menjadi tidak nyaman. Tambah homani tanganni haduasi gabe puntung. Kekalutan-kekalutan na terus memenuhi kehidupan Philip Racine mengakibatkan dia satu ketika ingin bunuh diri. Lalu dia pergi ke jembatan yang tinggi. Dan dia sudah tekad bulat untuk mengakhiri kehidupannya. Ketika dia ingin melompat, Seakan-akan haduasi naheini on tidak bisa diangkat, tidak bisa bergerak. Seakan-akan ada yang memegang kedua kakinya. Icobani pe ingin mengangkat kaki, tidak bisa. Lalu sekonyong-konyong dia mendengar suara, "Philips, jangan buang-buang waktumu untuk bunuh diri. Aku mengasihimu. Kau dilahirkan untuk pekerjaan besar. Lihatlah ke sebelah kananmu." Ketika dia melihat, dia melihat ada tangan. Dan suara itu berkata, "Philips, itulah tanganku yang menjadi tanganmu." Haganupan. Ketakutan na luar biasa bani sora ai mengakibatkan dia tidak jadi bunuh diri. Dia malah menggigil. Akhirnya dia pulang ke rumahnya. Setiap hari irenungkonni pasal kenapa dia tidak jadi bunuh diri. Siapa yang menghentikan langkahnya? Tangan siapa itu? Dan satu ketika, ketika dia sedang merenungkan pertemuannya dengan tangan yang tidak tahu dengan tangan siapa itu, dia mulai tersadar. Berarti Tuhan punya rencana atas kehidupannya. Umur 25 tahun, Philip Rasing memutuskan untuk masuk sekolah teologia. Dan kemudian dia berhasil menjadi seorang pendeta yang giat melayani di bidang sosial, melawat seluruh para tawanan perang, ikut di dalam pergerakan hak asasi manusia, mengayomi anak-anak muda berkulit hitam yang merasa dikelasnomorduakan. Dan pencapaian Philip Rasing yang luar biasa adalah menjadi salah satu dari 10 orang dari 15 orang calon untuk menangani sebuah lembaga besar di Amerika, yaitu di bidang mental anak-anak muda. Cacat bani tubuhni, kulit hitam yang mengakibatkan dia dikelasnomorduakan. Tapi Tuhan tidak pernah memandang apakah Philip Rasing punya kedua tangan yang utuh. Apakah Philip Rasing memiliki kulit yang hitam. Tuhan memakai dia dengan luar biasa. Maka dia menuliskan buku ini. Kepada siapa pun yang punya persoalan kehidupan, jangan pernah pantang mundur. Pantang menyerah. Tetapi ikutlah pada panggilan atas kehidupan kita sesuai dengan talenta masing-masing. Dia tidak pernah membayangkan dia akan menjadi seorang teolog, seorang konselor, na menyelamatkan mental-mental anak-anak muda berkulit hitam. Begitu unik cara Tuhan memilih setiap orang. Dan Tuhan tidak pernah melihat wajah, melihat latar belakang, melihat keberadaan, tetapi Tuhan punya rencana atas setiap kehidupan orang. Bukankah Alkitab manaksihon pasal ai? Secara logika tene, inang, bapa, banyak tokoh-tokoh lain yang bisa dipanggil, tetapi tidak sejahat Saulus. Apa yang mau kita katakan? Kenapa Tuhan toh memilih Saulus, pembantai umat Tuhan itu? Pikiran ni Tuhan itu sangat berbeda dengan apa yang kita pikirkan. Aha na isobut bani teks ni ambilanta ibagas sadari on? Paima hutompa ho ibagas pertapaan. Loh, nggak ada lagi tokoh lain kecuali yang sedang mau ditopa. Banyak tokoh-tokoh lain. Para imam, para nabi-nabi, sebelum Yeremia banyak. Tetapi nini Tuhan, paima hutompa ho ibagas pertapaan domma hutanda ho. Anjaha paima itubuhkon inangmu domma hupapansing anjaha hupabangkit. Masih hendak ditempa menjadi calon bayi. Yeremia dikhususkan. Yeremia diangkat dan ditetapkan. Logika kita tidak sanggup, Bapak Inang, untuk mengkaji ini, untuk mengkaji rencana-rencana Tuhan. Nah, itu age bani goluhta on. Akal kita tidak cukup menuntaskan rahasia-rahasia Tuhan bani pardalanan ni goluhta, tetapi Tuhan selalu merancangkan yang baik, mempersiapkan yang baik. Nini, masih di dalam rahim, engkau sudah kupersiapkan. Secara manusia, memang Nabi Jeremia pasti membangun dialog bani keterpanggilanni ai. Pastilah. Ningku do hubani Tuhan na mamilih ai. Seng huboto marsahap, Tuhan, ai poso ope au. Ini perkataan ini diungkapkan oleh Jeremia belum mencapai usia 20 tahun. Dan situasi ni Jehuda, oh, itu problemanya sangat luar biasa. Yehuda telah masuk kepada penyembahan dewa-dewa, praktek kuasa kegelapan. Rajanya justru menganjurkan hubani haganupan rakyat Jehuda ase marsombah bani naibata ni Asyur, ase marsombah bani patung-patung. Bahkan anggo bani hukum Taurat, persembahan kepada Tuhan adalah daroh ni haganupan pinahan yang terbaik lah. Pinahan kelas nomor satu lah. Tetapi Raja Jehuda mangkatahon, kalau kepada Tuhan persembahan darah anak biri-biri na jenges, bani naibata-naibata Baal tidak cukup. Tetapi raja menganjurkan mengorbankan daroh ni anak ni sidea. Kekejian, ketidakadilan. Ai ma keadaan ni masyarakat Jehuda Na ihadapi ni si Jeremia mambahen ia mangkatahon hubani Naibata, "Tuhan, ai mase ma au, poso ope au, aha ma na boi huhatahon?" Alasan itu sangat tepat. Menghadapi persoalan na sonai rumitni, secara logika itu akan kita pun setuju, tokoh yang bisa diturunkan ke negara Yehuda pada waktu itu, ai ma sasintongni tokoh na punya pengalaman yang memadai lah. Masa umur 18 tahun, isuruh mamodahi raja, isuruh mamodahi nabi. Tapi Tuhan memanggil dan tidak pernah membiarkan halak na idiloni bekerja sesuai dengan pikiranni. Isobut hanami lobei ayat 9. Bagaimana Tuhan mempersiapkan setiap orang yang mau menerima tugas panggilan. Nini, jadi isurdukkon Jahowa ma tanganni, anjaha ijamah ma pamanganku, nini Jahowa ma dompak ahu, tonggor ma, domma huunahkon hatangku hubagas pamanganmu. Bapa Inang, aha do na somal ipamasuk hubani pamangan? Tontu sipanganon, siinumon, untuk menguatkan tubuh. Anggo hata somalni isobut hita, pahusor-husor ham ma ai ibagas uhur pakon pikiranmu. Kan ai do anggo hata. Tapi Tuhanta mangkatahon, domma huunahkon hata hubani pamanganmu. Ketika Jesus tarlajou sibolis. Jadi sibolis, "Iblis, enyahlah kau daripadaku." Halani sipanganonku lang pitah ruti, tapi sipanganonku ai ma hata ni Naibata. Haganup na tardilo gabe juak-juak, gabe duta ni Kristus, jika hanya mengandalkan makanan empat sehat lima sempurna, tidak memakan makanan firman Tuhan, maka dia akan bekerja sesuai dengan pikiranni, bukan sesuai dengan pikiran Tuhan. Pamasukkon humbani pamangan ni Jeremia adalah kata kunci bahwa Jeremia diperlengkapi bukan hanya secara jasmani, tapi dia juga diperlengkapi dengan kehidupan rohani yang benar-benar piawai untuk menterjemahkan kebenaran sabda Tuhan hubani Juda. Ai horjani pe age itorih hita ayat 10 in, nini. Hupabangkit do ho sadari on, mardiateihon bangsa-bangsa ampa harajaon, laho mangumpat ampa manreongkon. Anggo manabur do hansa, urah do ai da. Anggo manabur do hansa kan, urah. Tapi horja na iberehon hubani duta ni Kristus, lang singgan manabur, tapi nini mangumpat ampa manreongkon, mencabut dan menghancurkan. Aha ma ai? Jeremia dipanggil laho manobut bahasa ia harus memiliki keberanian untuk manreongkon kehidupan ni Juda na domma melekat bani Baal, manreongkon haganupan sikap-sikap ni nabi-nabi palsu, manreongkon haganupan ketidakadilan ni raja-raja. Tanpa pangurupion ni Tuhan, Jeremia yang muda ini pasti tidak punya kemampuan apa-apa. Halani ai, ulang ihatahon ho poso ahu. Domma hunahkon hata hubani pamanganmu. Bani umur, boi do ho tongon poso. Tapi bani hagoluhanmu maningon gabe bapa ma ho. Pemimpinlah engkau, pemimpin yang punya keberanian untuk manreongkon segala hagedukon. Sangat luar biasa. Anggo Jeremia memang akhirnya tunduk bani pandiloon ni Tuhan. Sangat luar biasa. Dia tidak mau undur karena rintangan-rintangan kecil. Lang ra ia mencari-cari alasan. Ya memang alasan nokkan ai poso ope au, lang huboto marsaham. Ketika Tuhan mangkatahon domma hunahkon hubani pamanganmu hatangku. Itulah kekuatannya untuk maju ke tengah-tengah Yehuda yang memiliki sifat-sifat na buruk. Apakah raja, apakah imam, apakah nabi. Bapa inang hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan tidak pernah memilih lalu membiarkan. Tetapi Tuhan memperlengkapi dengan baik. Nini halani ai, anggo domma hunahkon hatangku hubani pamanganmu Jeremia, huja pe ho husuruh maningon laho ma ho. Seringkali kita dipilih untuk sesuatu pekerjaan, lang ihabujurhon kita mangkorjahon horja na ipaondos ai. Contoh, ketika Nabi Jona isuruh laho hu Niniwe, laho ho hujai Jona? Marambilan lobei hujai, ase bertobat haganupan halak na i Niniwe ai. Tapi halani lang igoki, ibosuri hata ni Naibata si Jona, dia pakai itu akal. Dia pakai itu kesenangannya. Ah, daripada hu Niniwe loja diri ijai, lebih bagus ma naik kapal malah au. Marraun-raun laho hu Tarsis. Ini dia. Tipe seperti ini sampai hari ini masih ada di dalam kehidupan orang-orang Kristen. Idilo Naibata bani sada horja, laho ma ho hu Niniwe, ah lang so dap ijin, so dapan do ijon. Padahal pemilihan adalah inisiatif Tuhan. Pengutusan adalah inisiatif Tuhan. Aminkan itu. Anggo lang sonai, aha pe horja ibere bamu, Lang ipasaut hita harosuh ni Tuhan, tapi na ipasaut hita ai ma kenyamanan, ketenangan, kenikmatan diri sendiri. Nini Naibata hubani si Jeremia, huja pe ho huhatahon laho, maningon misir ma ho hujai, ulang bani ianan na legan. Anjaha aha na hutonahkon, na domma hupamasuk bani pamanganmu, ai ma hatahon hubani halak na legan. Mase isobut Naibata sonai? Ternyata nabi-nabi seringkali bersembunyi di balik kebenaran firman Tuhan untuk kenyamanan, kenikmatan dirinya sendiri. Hananya, ai ma nabi, paima Jeremia. Ketika domma inubuatkon maningon tarbuang Jehuda halani lang ra bertobat. Dengan seenaknya Nabi Hanaya roh hu tongah-tongah ni Juda mangkatahon sonon. Tenang ma hita, tenang ma hita. Lang mahua age tarbuang hita. 2 tahun holi ripaskonon ni Naibata do Babel ai. Enak ya, anggo 2 tahun do tongon. Tapi nini si Jeremia, on do hata na roh humbani Naibata, anggo lang 70 tahun ope ni ho i Babel, lang boanonku ho mulak hu Jerusalem. Ini sama-sama nabi loh. Sama-sama nabi. Tapi ada nabi yang berlindung pada setiap firman yang diperkatakan untuk kenyamanan diri sendiri. Tetapi Jeremia, age pe ilosing, age pe icambuk, 70 tahun itu akan diperkatakan halani memang itulah kebenaran firman Tuhan. Catatannya adalah, anggo idilo ham gabe duta ni Kristus di bidang apapun, aha na ihatahon ni Naibata ai ma ipadas hita, aha kebenaran ni hata ni Naibata ai ma ipadas hita, bukan untuk menina-ninabobokkan orang-orang yang hidup di dalam keberdosaan. Ase lang hape urah. Anggo berlomba-lomba hita ikut ambil bagian di dalam pandiloon ni Tuhan. Di mana pun itu, di segi apapun itu, di sudut apapun itu dalam pekerjaan pelayanan. Hata na paduahon on. Biarlah dari setiap bibir kita mengalir kata-kata. Kata-kata yang membawa kepada pembaharuan, marongrong manrubakkon sagala keberadaan ni pargoluhan ni halak na lang torsa. Dari mulut kita harus berani mengeluarkan itu. Nah, kita sulit. Ah, au lang sanggup au anggo sonai do. Ulang ma i bidang ai au. I bidang na legan ma au. Di dalam bidang apapun, sabda ini berkata, hatahon ma hatangku hubani ganup tanpa terkecuali. Mari. Isi ni parsahapanta, apakah membangun? Isi ni parbualanmu pakon ise pe, apakah mampu untuk membuat orang mengenali akan kekurangannya dan dia bisa berubah? Na mangihut, isobut bani teks ni ambilan on. Ulang ho mabiar, ahu do hasomanmu laho paluahkon ho. Ya. Memang pemanggilan ni Jeremia itu identik dengan seperti menuntun lombu hu panayatan. Halani lang adong be par Anatot. Age pe i Anatot ai, ijai do ia lahir. Halani ijai do homa ni bapani imam si Hilkia. Tontu ijai do homa ni pasti ma tulangni, aturangni, laeni, saninani, ganup ma par Anatot ai, kan nai do, anggo sahuta hita berikatan kekeluargaan do haganupan ai. Tetapi apa yang terjadi? Sada pe lang par Anatot na sepakat bani panjahaion ni si Jeremia. Sada pe lang par Anatot na mendukung untuk bersama-sama merongrong haganupan kebiadaban na adong i Juda. Tetapi mereka justru bersekongkol untuk menghancurkan Jeremia. Kalau kita membaca sampai kisah Jeremia, dia pernah dipasung, masuk hu sumur yang berlumpur. Ai ma na isobut ni Tuhan. Ulang ho mabiar. Tuhan tahu. Segala kesulitan na ihadapi ni duta-duta utusanni. Tetapi bukan berarti kesulitan membuat kita undur dari pandiloon. Anggo sonai. Pandiloonmu i tongah-tongah ni rumah tanggamu, i tongah-tongah ni niombahmu, itu adalah pandiloon yang paling utama. Tidak mungkin kita membenahi di luar sana, anggo rumah na etek-etek pe lang ibenahi hita. Sadari on hata on sihol manobut. Hita haganupan tardilo laho membenahi ruang lingkup yang terkecil dulu. Dari dalam rumah kita mari benahi itu. Setiap orang sadar bani pandiloonni. Untuk aha? Nini temanta sadari on. Ai ma, mangkaholongi. Mangkaholongi bukan menghapus-hapus. Tetapi mungkin seorang bapa terkadang harus mencambuk seorang anak yang berbuat salah. Di atas cambuk pun kita harus sanggup melihat bahwa di sana ada holong na sihol manrumbakkon, manreongkon sagala na lang torsa. Anggo manggila pe sada bapa hubani inang, jangan pernah berpikir i atas gilani ai tidak ada kasih. Mungkin di balik gilani ai, kita sebagai seorang istri tidak sanggup berdiri pada tugas panggilanta, lalu dia marah. Lihatlah, di balik gilani ai ada cinta kasih ni na lebih besar. Sehingga anggo par Anatot, halani koras hata ni si Jeremia, mereka justru menghancurkan Jeremia. Anggo pala ma masa sonai i tongah-tongah ni keluarganta, anggo masa ma sonai i tongah-tongah ni kurianta, ise ma na tardilo laho mangkaholongi? Ise ma na tardilo gabe duta utusan ni Kristus? Mari, jangan pernah melihat pandiloon i batas pekerjaan nabi songon si Jeremia. Pandanglah tugas panggilanmu sebagai anak yang harus menyatakan holong hubani na matorasni. Ingatlah tugas panggilanmu sebagai inang, tiang doa ni rumah tanggamu. Ingat tugas panggilanmu sebagai bapa. imam ni rumah tanggamu. Ketika setiap orang idingat tugas pandiloonni ai ma gabe duta ni Kristus, bapa duta Kristus, inang duta Kristus, pakon niombah duta ni Kristus, maka rumah kita akan diwarnai dengan rumah na igoki holong. Halani ai, perkatakanlah setiap sabda Tuhan di atas amarahmu. Perkatakanlah setiap sabda Tuhan di atas kekecewaanmu. Maka kita akan sampai pada sebuah titik temu. Hidup kita dipanggil untuk menyatakan kasih hubani ganup jolma. Lang urah ai. Tapi iulaki hanami ayat 9. Tonggor ma, domma huunahkon hatangku hubani pamanganmu. Teruslah konsumsi itu. Makanlah itu sebanyak-banyaknya. Ase mamampuhon hita idilo gabe duta pemberita kasih hubani ganup hasomanta. Amin. Martonggo hita. Domma ondos hatamu i tongah-tongah nami, Bapa. Pandiloonmu hubani ganup kuriamu, sedo pandiloon, pitah laho marambilan, tapi dihut do pandiloon laho mambaritahon holong, sebuah keberanian menyatakan holong, dihut do ai gabe tugas panggilan mulia, terkhusus hubani kehidupan-kehidupan ni kuria nami, na lang orot be rap pakon Ham, na meninggalkan persekutuan hu Bamu, na membiarkan kehidupannya dipenuhi oleh kedagingan, keduniawian. Pandiloon nami na tang siporlunan ai ma, ketika setiap pamangan nami menjadi pamangan na boi mengeluarkan kekuatan sabda Tuhan na mengubahkan i tongah-tongah ni halak na mengalami kekecewaan hidup, i tongah-tongah ni halak na mulai apatis, na berjuang untuk keluar dari persoalan kehidupan na rumit. Parambilanon i tongah-tongah ni gereja ai ma parambilanon na terbatas. Tapi iutus Kam do hanami laho mangumpat, laho manreongkon ampa manuan lang singgan i rumahmu na mapansing on. Tapi lewat kehadiran nami ibagas rumah tangga nami be, bapa hubani niombah, bapa hubani inang, melekat bani kesadaran pandiloonmu hubannami be, laho menyatakan holong. Anggo masa pe ijin gila ronsi panorgangon, ase tarbuka pikiran nami. Bahasa di balik daripada itu, halani domma imamahkon Ham hata hagoluhan hubani pamangan nami be, kami sanggup menerjemahkan amarah adalah kebencian akan ketidakbaikan. Tapi cinta kasihnya adalah kalau di setiap saat terjadi pembaharuan ibani ganup pargoluhan. Pargoluhan ni niombah, pargoluhan ni rumah tangga-rumah tangga. Ipondoskon nami do homa hu Bamu haganupan ale Tuhan. Terkhusus bani haganupan parhorja ni kuriamu, humbani PHMJ, sintua, syamas, calon sintua, calon syamas, para pengurus-pengurus seksi. Sada tim na iharosuhkon Ham do on, ase gabe tim na solid, laho manaburhon bonih-bonih na madear, mambere keteladanan-keteladanan na madear i tongah-tongah ni kuria in. Jumpah do perbedaan pandangan, songon si Jeremia pakon ni si Hanaya. Tapi sihol ma setiap orang di dalam setiap perbedaan pandangan mengedepankan akan kebenaran bani hata-Mu. Ase ulang jongjong hanami sebagai juak-juak-Mu untuk menjaga kenyamanan diri tanpa memikirkan apakah kehadiran nami sudah benar-benar untuk bisa mangumpat, manreongkon sagala ketidakbenaran, anjaha menabur kembali bibit-bibit yang penuh dengan kebaikan, supaya gereja selalu mengalami pembaharuan. Pembaharuan di dalam iman, pembaharuan di dalam setiap persekutuan. Tidak ada hal yang memisahkan kami, sekalipun selalu ada perbedaan. Tarima kasih bani pandiloon-Mu hubannami bei, paingat Ham hanami. Haganup do hanami idilo laho manyatakon holong bani ganup ianannami bei. Ibagas Jesus Kristus, on ma hanami Tuhan. Hata na domma imamahkon Ham hubannami, lang pitah bani uhur pakon pikirannami, tapi domma hot in ibagas pamangannami. Ase dilah pakon pamangannami, ai ma dilah pakon pamangan na gok ibagas hata-Mu. Amin. Domma ijalo hita hata ni Tuhanta, halani ai pasirsir hita ma dirinta, laho mangondoskon galanganta hubani Tuhanta. Galanganta boi patupu hita marhitei amplop na dob tersedia, ampakon marhitei transfer. Paima ipatupu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta, lanjar mandoding ma hita Haleluya nomor 496, ayat 1 tambah ayat 3. O Tuhan Naibata, haganup kuriani, ase manjalo haluahon na tinobang ni Kristus in. Hanami on ma dilo-diloni, patenger Ham ma pinggan-Mu. Ulang manosal holi do Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubanami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, diatei tupa ma Bamu, ai buei tumang do rusia pasal Ham, pakon arta ni harajaonMu na ponop ope, tapi domma ipatalar Ham in marhitei Jesus Kristus. Ai ibagas Jesus Kristus do hagogok ni hanaibataonMu marrupahon angkula. Goluh pakon pangidangion ampa pangajarionni totap do patalarhon habayakon ni harajaonMu. Holong ma ateiMu bannami, totap ma bere Ham bannami habotohon, hapentaron ni Tonduy Napansing, ase lambin ididah hanami hanaibataonMu, ibagas Jesus Kristus, na mangkorhon hagogohon bannami, anjaha lambin bayak hanami bani arta ni harajaonMin, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, ingat nasiam ma. Isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon ambilan na madear bani halak na maduyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhargari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni hubani tonduymu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma banta haganup.